Och, jak ty się patrzysz do kamerki, ty. Lubisz pozować, co? Na zdjęć? Oj. Oj, kochanie. Co to z tą główką się dzieje? Co to z główką? Chodź, usiądziemy. Chodź. Nie będzie ci się podobało, tak? Ojejku, jejku, ty lubisz chodzić, tak? No i zobacz. Hops. No to też jest dobrze, co? To też jest dobrze. Nie jest źle, co? Czy niewygodnie? Ojej, ojej. Ojejku. Tak lepiej? Lepiej, kiciaku? No, pomachaj. Pomachaj do taty. Pomachaj. Teraz tak. Nie lubisz, a jak nie lubisz. No już. Tak najwygodniej, co? Najlepiej tak. Najwygodniej. Wszystko widać. No chodźcie, tu przejdziemy, tak jak zawsze idziemy pieluszkę zmienić, tak? Gdzie ty się rozglądasz? Ała, jak za włosy. Trzymaj już. No co tam, widzisz telewizor? Super, co? Taki duży. Co teraz tu widzisz? Ach. Ach. Ach, tak? Nie, jeśli starczy. Mhm.